Arguidu VJ no JJ alegadamente falsifika dokumentu veteranu hodi simu ona osan 22.000.000 husi Estadu. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili Tersa ne'e realiza julgamentu kona-ba kazu falsifikasaun dokumentu veteranu ne'ebé komete husi arguidu na'in-rua ho inisiál VJ no JJ iha tinan 2008 iha munisípiu Ermera. Tuir akuzasaun Ministériu Públiku, matebian Domingos hanesan mártir ne'ebé rejistadu iha baze de dadus Kombatentes Libertasaun Nasionál. No tuir lei, arguidu VJ no JJ la iha direitu atu simu pensaun mártir Domingos, tanba la'ós família husi Domingos. Maibé arguidu VJ prenxe formuláriu no rekerimentu kona-ba pensaun sobrevivénsia husi mártir Domingos, hodi falsifika tiha sertidaun batizmu no muda tiha nia hela-fatin, nune'e bele simu pensaun mártir Domingos nian. Maibé komisaun verifika arguidu VJ labele simu pensaun mártir Domingos nian, tanba nia mós simu ona pensaun hanesan kombatente libertasaun nasionál ho kategoria 8 a 14. Nune'e arguidu VJ falsifika fali dokumentus, tau arguidu JJ nia naran, hodi bele simu pensaun mártir Domingos nian. Arguidu VJ mós hanesan funsionáriu kontratadu iha Kombatentes Libertasaun Nasionál, ne'ebé envolve mós iha komisaun hodi halo verifikasaun ba dadus sira kona-ba sobrevivénsia mártir Domingos, nune'e bele benefisia ba arguidu JJ. No pensaun sobrevivénsia mártir Domingos nian hetan aprovasaun, nune'e Estadu halo transferénsia osan 6.400 resin ba arguidu JJ nia konta bankária. Husi osan 6.400 resin ne'e, arguidu VJ mak foti 6.400 ba arguidu JJ. No kada fulan arguidu JJ simu osan husi Estadu dolar 230. Ho aktus arguidu na'in-rua nian ne'e, Ministériu Públiku akuza ho krime falsifikasaun dokumentu ou notasaun téknika no krime burla agravada, tanba fó prejuízu ba Estadu. Ba akuzasaun ne'e, arguidu VJ no JJ hatete ba tribunál faktu sira-ne'e balun loos no balun la loos. Nune'e tribunál marka fali ba loron 21 fulan Jullu, hodi rona deklarasaun arguidu na'in-rua nian. Santina de Jesus, Romaldo Neves, GMN.